Orfeum, Organización de Festivales Europeos de Música, organiza este año la décima temporada de su programa de proyección exterior, Eurosingers, Canarias canta en Europa. Son ya muchos los artistas de Canarias que han tenido la oportunidad de mostrar su talento, sus canciones y han sido premiados con prestigiosos galardones en Italia, Malta, Bulgaria, Rumanía, Moldavia, Holanda, Polonia, Bielorrusia, Estonia, Letonia, Lituania, República Checa, Macedonia, Turquía, Suecia, Portugal, Alemania, Rusia, Georgia, Ucrania, Canadá, Cuba y Estados Unidos. Han sido más de 400 días de programación exterior y la participación en más de 60 festivales internacionales de música con intérpretes canarios que nos han representado. El excelentísimo Ayuntamiento de Los Realejos, Orfeum, Organización de Festivales Europeos de Música y la discográfica Tabaiba Records, con la colaboración del Gobierno de Canarias, Cabildo de Tenerife, AIE, Sociedad de Artistas e Intérpretes, Tabaiba Media, Diseño y Comunicación Visual, Hotel Maritim y UAFA, Asociación Mundial de Festivales y Artistas, quieren seguir dando esa misma oportunidad a otros jóvenes intérpretes canarios, y esa es la filosofía de esta competición musical y el programa de proyección exterior, llevar a artistas de nuestras islas a representar a España, Canarias, Tenerife y Los Realejos en los diversos festivales internacionales de música por todo el continente europeo. El ganador de esta edición 2013 de Eurosingers, Los Realejos canta en Europa, será nuestro representante en el exterior y podrá vivir la experiencia de viajar a Europa y compartir escenario con artistas de otros países, defendiendo el nombre de este municipio, Los Realejos, de Tenerife, de Canarias y de España. Son 15 los artistas seleccionados para este festival Eurosingers 2013, siguiendo las bases del certamen. Todos ellos han elegido canciones conocidas, éxitos nacionales o internacionales, para su actuación de esta noche. El jurado valorará la interpretación, la voz, la afinación y la puesta en escena de cada uno de los participantes. Empezamos la competición con nuestros primeros 5 concursantes. Los dejamos ya con la primera de ellos. La canción se titula María se bebe las calles, popularizada por Pasión Vega. Desde Guía de Isora, les dejo con Laura Álvarez.
Gracias. Canción Angel, popularizada por John Secada. Desde el municipio Gran Canario de Santa Lucía, Juan Sánchez. Desde el municipio de Los Realejos, Colores en el Viento, popularizada en el musical Pocahontas.
Con todos ustedes, Princess Bárbara. ¿Te crees que es todo tuyo lo que pisas? ¿Te adueñas de la tierra que tú ves? Más cada árbol, roca y criatura tiene alma, tiene vida, es un ser. Parece que no existen más personas que aquellas que son igual que tú. Si sigues las pisadas de un extraño, verás cosas que jamás soñaste ver.